Já, við byrjum náttúrulega sem, hvað, fjara, fimm manna hljómsveit. Já, fimm, sex. Fimm, sex, verðum við að sex á tíðanbili, söngunni og væti og vorum, sem sagt, live spilar, bara sé trommur, gítar, hljómborð og síðan, já, prógrammeringar í þá, kringum það með tölvu, sko. Síðan, svona, kvarnaðist aðeins úr þessu og við erum fjórir og þá byrjuðum við bara í, hörðu, teknó. Já, alveg gallhörður. Gallhörður. Verði þið einhver skrif sem maður eftir í morgunblaðinu, held ég. Að helvítis lætin alltaf í súrefni. Já, einmitt. Það vorum að hitu fyrir brotíki. Einmitt, já. Það var það hart. Það var líka mjög hart. En síðan hérna, fyrir svona hvað, einu, eitt og hálft ár síðan þá hérna svona kvarnaðist úr bandinu meira og við urðum tveir eftir. Það gott þú kannski einbyrð okkur betur að tónlistinni er svona stærst. Já, þessar rafrænu er svona, eins rafrænu hún varð á síðustu plötu. Já, einmitt, þú varð svona skýrari. Fyrstu stóru plötu okkar. Skýrari stefna. Hérna erlendu gaura, alla hérna sem hafa komið hérna að spila live sérstaklega fyrir utan DJ-ina sem hafa komið hérna að fá allt þetta live pakk hérna sem er æðislegt. Vítamínspreyta. Það eru vítamínspreyta gjörsalega fyrir ekki bara okkur, heldur líka liðir sem er að búa til teknótónlist eða danstónlist út í bæ. Að fara að sjá þetta lið, sko, það er... Og kynnast þeim og hérna, tala við og svona, það er bara... Já, það er náttúrulega viss forréttindi, sko. Það er bara ótrúlega gaman, sko. Já.